The pretty decorations on the Christmas trees, or who worked as a weatherman in faraway Antarctica. Tonya knew that in the land at the bottom of the world there were